Фронтын кык боечлӧн погибнитӧм йылысь юӧртіс республикаса юралысь. Тайӧ гвардиялӧн старшӧй сержант Степан Николаевич Резниченко да гвардиялӧн ефрейтор Иван Геннадьевич Сиваков. Степан Николаевич чужліс Мылдін районса Митрепандін Кост посёлокын и оліс Ухтаын. Служитіс снайперӧн. Иван Геннадьевич Удораса Ёдва посёлокысь, вӧліс разведчик-дальномерщикӧн. Владимир Уйба юкӧ шог боечьяслӧн матыссаяскӧд.